Ахуырады кусджыты зонындзинӕдтӕ уӕлдӕргӕнӕн институты кадджын уавӕры ацыд методикон ӕвӕрӕнты республикон конкурс. Ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕн дӕтты хорз фадат сӕ фӕлтӕрддзинад равдисынӕн, цы методикон мадзӕлттӕй пайда кӕнынц, уыдонимӕ базонгӕ кӕнынӕн. Конкурс арӕзт уыд дыууӕ хайы. Фыццаг хайы ацыд фӕсаууонмӕ, архайдтой дзы ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ республикӕйы алы районтӕй ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй. Уыдонӕй дыккаг хайы йӕ фӕлтӕрддзинад равдисыны бар лӕвӕрд ӕрцыд фараст ахуыргӕнӕгӕн. Конкурсы архайджытӕ жюрийы уӕнгты базонгӕ кодтой сӕ куысты ногдзинӕдтимӕ. Нырыккон ахуырадон технологиты бындурыл скодтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, равдыстой сӕхи авторон методикӕтӕ. Жюрийы уӕнгтӕ уӕлдай аргъ скодтой ахуыргӕнджытӕн сӕхи ӕрхъуыдыгонд куысты хуызтӕн, сывӕллӕттӕн ирон ӕвзагмӕ литературӕ бауарзын кӕнынӕн ахадгӕ чи у, уыцы мадзӕлттӕн дӕр. Ӕркасты архайынц нӕ фӕлтӕрдджын ирон ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕ. Ӕркаст арӕзт у дыууӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаг къӕпхӕн фӕсаууонмӕ ацы ран хъуамӕ бацӕттӕ кодтаиккой хъӕугӕ гӕххӕттытӕ, урочы пълантӕ, ноджыдӕр ма бирӕ хуызӕн ӕндӕрхуызон ӕрмӕг ӕмӕ сӕ балӕвӕрдтаиккой ӕркасты къамисмӕ. Ӕркасты къамис уыцы куыстытӕм хъуамӕ ӕркастаид ӕмӕ сын сӕвӕрдтаид, аргъ сын скодтаид. Йе уыцы фыццаг къӕпхӕнӕн хатдзӕгтӕ скодтой ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сбӕлвырд сты дыккаг къӕпхӕны архайджытӕ. Уыдон сты фараст ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕджы, сты нӕ республикӕйы алы районтӕй, алы скъолатӕй. Сӕ фӕлтӕрддзинад у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, егъау, ома иумӕ дыууӕ боны нӕ кусынц скъолайы, иумӕ дыууӕ боны не скодтой алыхуызон гом мадзӕлттӕ, ис сын бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ.